Langgarnya tuntung, ya kalo, kuburannya tuntung, lalu handak diulah urang tempat ini gasan dunia, seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai. Aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya, aku kada ridho. Hidupkah aku, matikah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat nang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di Sekumpul ini, bahkan di Martapura. Panjaga langgar ini dikatuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu panjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampayan yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang handak mamain-main di sini. Lamun aku babuat jahat, aku suruh nang badua nitu, Har, Her, tu kacak lah nenennya. Ya nang kasakitan tah, sakit banar nah, kenapa sakit banar, jar cucu ulun. Ya, dicucuk sidin. Mun aku handak, tapi seumur hidup kada bisa. Abah nang dipermainakan urang macam-macam permainan, handak dibunuh urang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada bubuhan gusti. Nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Suryanata. Nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja ganal pada langgar ini. Munnya manyepak lawan urang kena. Ini handak jua baparak lawan abah. Kalu musuh-musuh nyawa, mahantam nyawa, unda nang manyepaknya lawan batis kuda unda. Kada hakon abah. Kada hakon. Arwah apa talah, Sarbiah, Sarbiah, Sarbiah cucu oleh Abdurrahim. Abdurrahim tu pangeran. Abdurrahim tu pangeran. Itu datu, apa ngarannya, anggah lah aku lah ta. Mbah pa niniku ta Sarbiah cucu oleh Abdurrahim. Jadi aku ni cucu oleh Sarbiah, anggah kalu ngarannya Abdurrahim lah. Badangsanak lawan Musa jadi pambakal di Kalua. Pangeran, tapi jadi pambakal di Kalua. Ada tujuh badangsanak, Abdurrahim pangeran, pambakal Musa di Kalua, Abdurrahim di parak masjid sini. Rumah sidin. Abdurrahim manurunakan aku, pambakal Musa manurunakan banyak di Kalua tu nah. Di antaranya Kaka Haji Lukmanul Hakim nang umur 145 tahun meninggalnya di Kalua. Nah, dan lagi Pangeran Kartasuta, Pangeran Martasuta. Ya jua. Limbah itu pulang, apa, Abdul Qadir. Ini, Abdul Qadir. Abdul Qadir di Karangintan. Abdul Qadir di Karangintan. Nang manurunakan umanya Haji Alwi. Haji Ilmi, umanya. Nah, itu ta. Menurunakan Haji Abdurrahim. Haji Abdurrahim nang ya Arhamar Rahimin ta. Nah, itu. Limbah itu pulang nang kaanam, tadi Abdul Qadir lah, anu, Abdurrahim, Musa, Kartasuta, Martasura, nang saikungnya Kada ingat aku sikungnya ada laki-laki. Itu di Pangaron. Di Pangaron, banyak kulawarganya di Pangaron itu, turunannya. Samunyaan itu pangeran. Nah, bini-bini saikung ngarannya Surgi Tuan Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah. Kada balaki sampai mati. Andaknya dan kuburannya di Taluk Selong situ nah. Oleh sebab itu disebut kampung keramat. Kenapa? Karena Tuan Surgi Haji anu Fatimah Kanzul Aras Waliullah ini di situ kuburannya. Jadi disebut kampung keramat. Sebab ada bini-bini nang bakaramat di sana. Bujang orangnya. Jadi tujuh badangsanak ini besepupu sekali dengan Maulana Ainul Yakin nang di Gersek. Kuitan badangsanak. Kalau Ainul Yakin itu adalah Habib, maka nang sepupunya pun juga Habib. Nang tujuh ini. Nah, itu tadi. Jadi niniku Salbiah parak hubungannya lawan Maulana Ainul Yakin, Sunan Giri, Gersek. Jadi ada darah Sunan ada jua di awak aku ini, melewat arwah Nini Salbiah. Kalau abah ada darah Arabnya dari arwah Kai Abdul Manaf. Kan asal turun di India. Kan Datu Kalampayan tu abah sidin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari, lahir di India, mintu tah pindah ka Banjar. Abdullah nini, abah sidin Abu Bakar Al-Hindi, lahir di India, wafat di India jua. Bandnya Ahmad As-Salabiyah. Itu. Silsilah itu didapat dari tulisan cucu Datu Kalampayan nang di sini, nang kada pernah badusta seumur hidup, disesuaikan lawan Habib Usman Batawi mengirimi silsilah kepada Zainal Ilmi dalam Pagar. Itu. Jadi kada ragu-ragu lagi dah. Cuma maklumlah sudah baka bawah ini banyak nang itu tadi pang ada perubahan lah. Nah, sudah ke bawah ada perubahan. Jadi itu tadi disampaikan bahwasanya majlis kita di sini tadi, baik aku hidup maupun mati, siapapun nang jadi tatuhanya di sini, jangan digunakan selain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan untuk masalah politis. Cara apapun politisnya masuk. Baik jalan artinya handak badoa salamat ka di sini, tapi partai jangan. Atau handak silaturahim tapi di sini jangan. Jangan ada babau macam-macam, jangan. Cukup bau Rasulullah sudah nang manampur di majelis kita. Kada gampang aku mangumpulakan duit manukar tanah 60 meter kali 60 meter, nukar tanah 10 juta gasan kuburan tu kada gampang, sarongonan. Adapun regolnya ini masing-masing. Siapa ampun rumah, inya nang maregol di balakangnya. Mana kuburan ini lah. Itu kuburan itu aku jua, regol kuburan ini aku jua. Itu adalah daripada urang banazar handak mambari duit. Kabul. Samunyaan itu atas inisiatif dan pandapat dari Guru Bangil. Pabila aku dapat duit, lapor lawan Guru Bangil, ulun dapat duit, dimapa gunakan, tukarakan tanah, jar sidin. Gasan langgar, dapat pulang gasan rumah, dapat pulang gasan kuburan, dapat pulang regol, situ banyak, jar sidin, napa, hidupan, jar sidin. Itu. Samunyaan barkat Guru Bangil. Mbah sudah nang kaini raminya, raminya, lalu nang kada umpat saketing-keting macam handak pina handak bageting-geting. Kita mendoakan negara, kita mendoakan Irak, mendoakan macam-macam. Ayo bakumpul barataan ulama lawan masyarakat Martapura di Sekumpul, kita istighosah dan macam-macam, umpama di sini umpamanya. Di sini sudah satiap hari Ahad, satiap hari Kamis membaca Yasin lawan apa, lawan anu, Sholatan Kamilah, mendoakan negara dan sebagainya sudah. Sudah kada bamacam-macaman, kada bapolitik-politikan, nang maadakan urangnya kada bapolitik, cuma katuju makan itik. Sudah kadudian nyawa, handak mamakai di sini macam-macam tu kadudian. Nya kalu barataan tahu abah ni kada panyarikan. Kada, kada, kada panyarikan, kada ayu ja. Kanapa jadi kada panyarikan? Tatap duduk di kahambaan. Nang ngaran hamba kada bisi apa-apa, bisi surga kada, bisi neraka kada, mahidupakan urang kada, matiakan urang kada, manggarakakan mandiamakan kada, jadi kada manyarik-nyariki siapa, kanapa sariki? Kalu pina tasariki lawan nang maulah, itu pang kada wani. Nah, karna saurang ni kada panyakita, kada panyarikan katahuan urang, lalu urang wani handak macam-macami. Itu pang. Saurang kada bisa malawan-lawan. Ujar guruku, saikung aja pang guru, kaluarakan pang taring nyawa tah, sabalah barangnya. Mun pina nang handak dihinyik urang banar. Ikam mandangar kalu, malihat kalu di surat kabar. Nang macam-macam urang badusta aja nitu. Nang surat kabar-surat kabar tu badusta aja, kalinya bujur pang. Nang habar saiyanya lawan diri abah ni kada kaitu. Kalu pang abah malawan di surat kabar, kada. Kalu pang abah minta bantuan pulisi bahwa urang nitu nah, artinya napa, napa merusak nama baik aku. Kada, aku kada minta bantu. Semestinya ujar sebahagian daripada polisi, maksud polisi itu nang bapangkat tinggi tu lah, itu pian kawa mausulakan itu dan kena sekian hukum sekian tu kena. Sebab itu artinya mambari malu pian. Membuat berita dan nama dan gambar pian pun kalu kada seidin pian itu kada boleh. Aku kada handak badaur-daur, kada jua, kada. Kada, badiam baranai aja. Sudahnya tukang seher, dukun mandukun, mamainakan sehernya lawan abah itu. Sudahnya itu. Barsatu inya handak mamatihi abah ini. Gitu. Kamarin ada lagi hari Sabtu depan tadi, ada urang mambari banyu sedikit di dalam plastik. Isinya di situ tulisannya banyu Zamzam untuk guru. Kadada dari si anu, kadada. Aneh. Tapi sebelumnya malamnya kita sudah dapat informasi dari guru kita bamimpi bahwa nanti isuk akan ada bini-bini nang mambari nyawa banyu racun. Untung abah bisi guru nang batanggung jawab atas muridnya. Jadi kita kada boleh ragu-ragu pada Allah sabagai Tuhan nang basifat kesempurnaan, dan kada boleh ragu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sidin adalah makhluk dan rasul. Jangan ragu-ragu. Tiga, ragu-ragu pada Al-Quran artinya, apakah Quran itu dari Rasulullah ataukah Quran dari Allah? Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu, maka langsung murtad. Jadi kita yakin Allah bersifat sempurna. Yakin Nabi Muhammad Rasul. Yakin Quran dari Allah. Jangan baubah-ubah lagi. Ragu-ragu dengan terjadi hari kiamat, kada boleh, itu murtad langsung. Lawasnya sudah aja kadada kiamat-kiamat, ari hajin kadada ari kiamat, dusta aja. Itu pabila ragu-ragu tu kafir. Yakin bahwa hari kiamat akan terjadi. Tanda-tanda kiamat adalah bakalahian kada sing kurangan, bahkan sahari-sahari bakalahi batambah. Itu hadis menyatakan bahwa tanda-tanda hampir kiamat, paperangan sasar bajadi. Ini sudah, sudah. Tanda-tandanya sudah. Irak sudah dikuasai Amerika dengan Inggris. Sudah. Jadi minyaknya sudah ampun urang kafir. Sedangkan di Irak nomor 2 minyak seluruh dunia. sugih. Nah, sekarang nang nomor dua diambilnya oleh orang kafir Yahudi bersama-sama dengan Inggris. Kemudian handak membangun bangunan nang macam-macam di sana karena luas tanahnya, inya ampunnya berataan sudah, bangunannya handak basama-sama nang lain-lain. Si PBB handak jua membangun. Nah, itu. Mbah itu si Jepang handak jua, Australia handak membangun jua. Enta, minta. Lalu urang nang ampun tanah di sana, urang Iraknya handak diusirnya. Jadi bujur-bujur ngarannya menjajah nagara nang aman. Kurdi dijajahnya jua pulang. Limbahnya Kurdi, nang batate lawan Kurdi seperti keraton nang Pasiangan tu kan batate kalo. Tatenya Turki. Nanya menyebelah bom lah lima bigi, menyerah pulang Turki. Inya pulang ampunnya Turki. Menyebelah pulang ke sananya sedikit, sedikit bom pulang gugur dari atas. Urang nang diserang ini kada bisi bom, kada bisi pesawat, inya bisi pesawat. Dibomnya situ Iran, menyerah pulang, dapatnya pulang Iran. Menyebelah ke sebelah kiri pulang, urang kada bisi pesawat, bebom inya bisi, gugurakannya 10 buku, Saudi Arabia, Makkah Madinah, inya pulang ampunnya, nomor satu minyak seluruh dunia Saudi. Pokoknya kalau sudah sanjata di tangan inya nang hebat-hebat, pesawat inya jua, tantara nang banyak inya jua, lalu inya nang handak ampun dunia samunyaan. Handak baparak deh kaya kita sudah, Korea handak digawinya sabagaimana inya manggawi Irak. Korea sudah baparak kasian kita sini aja. Malaysia sudah kada katuju banar lawan inya. Matinya Malaysia sudah basiap motor tank manyewa, apan manukar 48 biji. Nah, sudah mulai siap Malaysia sudah. Nah, inya kada dapat malihat urang manukar alat nitu, lo dimusuhinya aja oleh Amerika nini, lo handak dikirimnya aja pesawat udara dagui. Baparak sudah ke sini, baparak sudah kemari. Gara-gara Korea ni pang, bisi senjata nang handak menyamai inya, inya indah disamai. Manusia apabila sifat handak menang, kada mau seru, seru tu sama kalo, kada mau sama, handak menang terus, bahayanya nang kaya itu sudah. Apalagi kekuatan di tangan inya, maginnya sudah handak jadi penguasa. PBB nang lebih tinggi derajat dari inya, ya tadi jajaknya. Kada maasi. Ai, ulama besar inya nang ikan paus nitu. Apa? Ulama besar inya menangati jangan perang, kada didangarinya. Mun sudah guru besarnya kada didangari, mun sudah PBB kada didangari, tuli banar. Yang ngarannya mambabi buta tuli. Napa ikam? Aduh. Tahu bangsa anak kampang, kanapa kan itu? Nang sikung nini, nang sikung nini ja. Jahat babanaran. Kada anak-anak dalam parut, ya tadi bom jua. Kana anak nang kada badosa, halus-halus, bini-bini, laki-laki, kada babatis, kada batangan, pagat dibomnya. Yo, rumah sakit nang cagar maanu, menampung urang nang baobat-obat, dibomnya hancur rumah sakit. Yo, gedong nang urang maulah saring larangan, dihancurnya jua. Saddam handak dimatiinya lawan dangsanaknya, lawan anaknya samunyaan, kadalah. Napa jua? Ujar Saddam, napa salahku? Iih. Maka kada bisi bom lalu-lalu. Paling-paling senjata nang halus nitu, Irak tu bunyi senjatanya dam, jar. Kalau Amerika, bomnya bunyinya bus, jar. Bakantut tapi hancur urang. Ya, munnya sampai ka Korea ini kan, lalu Malaysia, lawan kita parak banar. Brunei negara Islam, inya sarik banar lawan urang Islam. Dipadahakannya urang Islam ni teror, teroris. Siapa aja nang ba-Islam, padahakannya teroris. Itu pang. Karena urang nang mangaku Islam manjadi teroris, padahal bukan Islam, itu munafik. Urang tak menamakan dirinya Islam, gawiannya bararusak, tu ngarannya munafik. Habis urang Islam berataan dianggap urang teror, lalu handak dibom samunyaan urang Islam oleh urang Yahudi. Gara-gara si munafik nini. Paham kah ikam? Ni abah kada pander politik kada. Ni nang seadanya. Kalau politik tu sedikit-dikit aja dipaham. Ada abah kada, blak-blakan aja. Nyaman nang tasilak, tabilak, tajalak jua daripada nang bapaham-paham itu. Ngalih banar salang buka mambuka pulang. 63 umur sudah. Masa Tuhan kada malajari segala macam? Sekolah 63 tahun. Ya, belum bapangkat aja lagi. Samunyaan lapisan sudah dikawali. Mulai nang paling di bawah, napa ngarannya ta? T kah? W kah? Nya ada T, ada W, RT, RW. Sampai kepada den, presiden, patuh barataan. Jin, samunyaan jin, abah kawali. Iblis ja nang kada bakawan kita. Lawan setan kada. Setan tu kafir pang, iblis kafir. Kalau jin ada nang Islam. Sakalinya nang Islam dikit aja jin tu, nang banyak munafik lawan kafir jua pulang. Jadi repot jua nang Islam. Model tadi nah, Datu Bedok Islam, jin. Repot jua mahadapi nang kafir. Waktu handak muktamar Nahdlatul Ulama di Situbondo, diganggu oleh jin, bubuhan nang jahat-jahat daripada Majapahit. Maka kada tahan Kiai As'ad mahadapi jin nang seluruh umat Islam nang punya jin di Jawa tu kada tahan bahadapan. Minta bantu lawan Martapura. Kirim Martapura kada tahan jua, kirim Hadramaut kada tahan jua. Tapaksa kita minta bantu lawan nang di Abu Dhabi. Sebab istana seluruh jin seluruh dunia adalah di Abu Dhabi. Di sana nang paling kenal anunya. Anu ya ka anu PBB-nya tu ja. Ami Ahmad baina katipe ongkosi tulak ka Abu Dhabi. Nurunakan nang di sana datang membantu. Terjadilah Muktamar Nahdlatul Ulama dari awal sampai akhirnya bajalan mulus, selamat dan kadada gangguan apa-apa. Mau mundur bubuhan apa nang anu ini, napa ngarannya tuh, Majapahit. Kada gampang. Luar biasa uyuhnya dulu. Abah seminggu kada karuan makan, karuan guring waktu itu begawi membantu Kiai As'ad pada zahirnya. Imbahnya sudah putusan Nahdlatul Ulama, di antaranya ulama kada boleh bepartai lagi, hanya maajar aja gawian. Di antara putusan kaya itu, apa nang terjadi sekian sekarang? Nang sekarang apa nang terjadi? Tuan guru, tuan guru itu apa sekarang nang terjadi? Jadi putusan-putusan nang itu tadi apa nang terjadi sekarang ini? Siapa nang tetap memakai putusan itu, siapa nang keluar dari putusan itu? Sedangkan kada gagampangan muktamarnya aja nang tuha-tuha kenteng parut maurusakan supaya jangan sampai diganggu oleh jin. Itulah gawian urang-urang nang, ya sudah, urang banyak tadi tu. Kemudian, ragu-ragu dengan surga dan neraka kada boleh. Dan kita wajib yakin surga neraka wayahini sudah ada. Adapun pendapat bahwa surga neraka wayahini balum ada, kena sasudah kiamat baru ada surga neraka, itu pendapat Mu'tazilah nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini dijaga, surga neraka kita wajib percaya ada dan sudah ada, bukan kena adanya. Surga neraka sudah ada, wayahini sudah ada. Cuma balum kita masuki, itu aja. Ragu-ragu dengan pahala, ragu-ragu dengan siksa. Pahala bagi urang nang baibadat, siksa bagi urang nang maksiat. Jangan ragu-ragu. Kalu ai kena mun unda ja sumbahyang jar, anu, kalu pina unda, anu, kada barejeki. Nah, itu ragu-ragu. Apalagi salawas unda sumbahyang bahimat ni jar, kan tapi payu bajualan. Maginnya, hati-hati banar. Ini ragu-ragu ja, apa balik muntung, apalagi muntung taucap-ucap. Gitu. Kada boleh pahala itu diragu-ragukan. Yakin, pabila urang baibadat ada pahalanya. Pabila urang maksiat ada dosanya, ada siksanya. Urang nang jadi bungul, napa yo? Inya kada sekolah. Itu pang. Nang jadi bapangkat, inya mau sekolah. Nah, itu. Lawan inya mau diuji, diuji tahapan. Itu nang jadi bapangkat. Kada boleh ragu-ragu. Nah, karena ragu-ragu lawan pahala, koler baibadat. Karena ragu-ragu lawan siksa, wani maksiat. Itu tah hasilnya tah. Ikam mangaku, ulun percaya lawan apa, siksa, tapi manggawi maksiat. Nah, itu tah. Kalau urang bujur percaya lawan siksa, kada wani maksiat. Biar banyak banar duitnya, satriliun, tapi haram, duit rakyat, kada wani korupsi. Sebab yakin siksa bagi urang nang badosa. Kada wani. Nang kaya apa aja, kada wani lawan laki. Sabab napa? Yakin kalu wani lawan laki, tersiksa. Tersiksa. Mun wani lawan laki, tersiksa, tinggalakannya balayar, pahabat. Nah, bakipas. Bakipas, lapar. Patuh makan godoh, godohnya kadada. Napa nang disulum? Bujur kada? Tarsiksa. Kada wani bakal tasiksa. Itu pang. Melihat kaya apa aja duit banyaknya, tapi haram, kada wani. Apalagi duit rakyat, kemana minta ampun? Minta ampunnya ke mana? Urang banyak ampunnya. Matinya abah kada mau baobat umpat askes. Sebab askes itu adalah tabungan dari segala pegawai, bulanannya diambil, dipotong, gasan pegawai-pegawai kalu garing baobat. Jadi askes itu pagawai nang susah, garing baobat, lalu perai di rumah sakit tu. Ada abah ni dianggap askes jua handak semalam. Ujar abah maambil hak urang, apalagi sarumahan baobat perai, maka sorong kada pagawai negeri. Mamakai gitu urang, mamakan gitu urang kada bulih. Han, jaka kada guru abah. Nyaman pang perai, duit kada kaluar, tapi tapakai hak urang. Karena ada bisi guru, guru nang batanggung jawab sorong maasi, salamat. Banyak ongkosnya, tahu kah ikam, urang cuci darah ni banyak banar. Amun kada bisi cetakan duit, iya nang dipadahkan urang, abah mambari ijazah nitu jar, cara mencari duit bayar. Ya Allah. Matan kam sababnya tahulah. Kawalan abah jua nih, pabila ikam handak maangkat kuitan, sakian bayarannya. Pabila ikam handak bagambar, sakian. Pabila ikam handak maambil ijazah, sakian. Kakawalan aja, abah kada tahu kisah nitu. Abah banyak ada duit, tarima, banyak kadada, sudah. Kada tahu kisah nang abah, kada tahu kisah nang basasakian nitu. Kakawalan sakalinya, nang ini maandak misalnya sajuta, nang nini maandak dua, nang nininya maandak tiga, nininya lima, sampai 17. Nang sampai lawan abah misal sajuta, nang 16-nya tu kemana? Babagi-bagi bubuhannya cicalon ini. Nang sakitnya siapa? Nih, sarongonan nang sakitnya, nang banyak bisi bini nih. Ini nang sakitnya, madahan lawan ikam. Tapi tetap aja ijazah main. Ada nang baelang, abah bari ijazah. Arian itu bubuhan muslimat NU datang, ambilakan ja abah. Tarekat Samaniyah. Barataan ya kalo. Nang kada muslimat NU umpat jua. Bubuhan kajaliah nang katuju bakajal. Nang kaya model nang Inneke semalam datang, banyak jua nang bakajal, kajaliah, bakajal bagambar. Rumah-rumah abah, kamar-kamar abah. Kanapa masuk di kamar abah tanpa izin abah? Itu ngarannya urang kada tahu basa. Abah haja kada bagambar lawan inya, cuma bafoto. Ingat-ingat barataan nah. Ada nang basiap sudah barataan. Ada nang manukar napa, pelem handak bagambar lawan inya. Urang asik baduaan, ayang lawan si ayangnya. Pada kalah nang di luar tu barataan. Nah, bini abah ni umanya sahaja uma lawan anak bagambar, ya kada? Nang lain-lain ni kanapa umpat bakajal jua? Dasar kada tahu basa jua. Maksudnya tak kalau bagambar Inneke lawan abah, inya umpat di sini badua-badua barataan. Tu kalau tah, napa ada bagambar banar aja. Aku bagambar Inneke tu kada apa-apa eh. Jaku gambar aja kada apa-apa. Nang penting kita kan anu bamisraan. Gambar banar aja napa ada? Gambar napa ada? Gambar. Kada apa-apanya eh. Masam-masam kada, masin kada, manis kada. Amun misraan kan ada rasanya ya kalau taliuk. Aduh, ini nah siksa lawan pahala. Yakin-yakin. Rami banar misalnya di Sekumpul nih maksiat sudah. Kadada nang kada maksiat ikung-ikung. Lamun seorang takutan lawan siksa dan yakin bahwa urang maksiat terus kada wani, biar aja dipadakan urang ketinggalan zaman. Anak Sakumpul ketinggalan zaman katanya, umpama adalah. Hah? Biar aja. Aku dipadakan urang kodok dalam tampurung, ba dalam rumah aja. Sakaribak ari Arba tadi, saparanakan anu maunjun di tambak situ. Rami banar. Sampai aku bapacul baju, kupiah bapacul, maka tulaknya ikam kupiah hirang, babaju jaket. Jaketnya itu tahulah, jaket Sultan Solok. Bah, atau lagi ya, ada filmnya. Sakali rami lah. Iih, kahandaknya sako sabulan sakali ka tambak situ. Iwak bono-bono. Rami sakalinya. Asa gembira banar hati, wah, kodok dalam tampurung kaluar. Imbah bulikan ka rumah ikam, 65 barataan batimbang. Umanya mau 65, 65 barataan. Uma, kada gampang rupanya iwak lamak-lamak lah. Lawan teh es pulang. Teh es, anginnya kan cipoy, cipoy. Duduknya bedangkak lah apalah. Bah, jurang nenek. Karena sebulan sekali itulah. Anu refreshing kan apa ngarannya ujar wahini? Hah? Ye, di pasar sing. Bah, katahu lagi nang bajualan itu nang ngaran katahu lagi, Tuan Wali janya datang. Bah, acilnya katahu lagi kam, tatapi bujur lagi masang biha. Takajut sidin. Jadi aku bakacamata. Ih, anakku umur 8 tahun kada tahu diunjun, kada tahu diiwak. Maunjun ba manyapakolehan kada malapas lagi. Maunjun aja Ahmad Hafidz Muhammad Amin tu maunjun aja. Ada videonya ada. Ada videonya ada. Abah nukar sudah anu apa ngarannya? Anu apa ngarannya? Kamera. Halus ja tapi canggih. Tostel nukar jua. Halus ja tapi hebat. Sebab anak tanggal 19 20 si Ayang datang bamalam. Jadi munnya rahatan nang mandi kan tes. Munnya handak guring tes, bangun guring tes. Nah, jadi tukang foto, foto napa ngarannya? Foto napa ngarannya? Lain ada foto napa ngarannya? Tukang foto nang hebat dah napa ngarannya? Hah? Ada foto napa ngarannya? Fotografer kan apa ngarannya? Nang, oh iya, hebat jua. Mencoba sudah, hasilnya nah. Artinya kiri kanannya pas, atas bawahnya pas, hebat kalo. Mesum bisa jua. Bisa mesum-sumnya itu. Menggonoli mahalusi tah. Ya kalau nang susu urang tas kira gonol, halus kawa. Andi aku, aku sum jua. Pina bungul. Urang bisi sakorongan, apa-apa jua lah. Motret sorong jua. Cuma kada dibasuh pang. Tukang basuh daurnya. Mahaur-haur panyakit ni pang, jangan tapi ingat banar panyakit tu pang, jadi bamacam-macam ya, supaya jangan tapi ingat lawan panyakit tu banar ya. Supaya hati syukur aja lawan Allah. Nah, atawa ragu-ragu lawan nangapa aja nang ulama ijma. Ulama tu ijma mamutusakan begini, jangan ragu-ragu. Pabila ijma, pasti bujur. Nah, itu. Jadi kita kada boleh ragu-ragu, putusan ulama kada boleh ragu-ragu. Maasi lawan kadanya terserah. Ulama memutus begini, maasi kah kada kah terserah aja. Pokoknya jangan ragu-ragu bahwa itu bujur. Minta terserah. Kalau kita handak merusak itu terserah aja. Tapi sudah keyakinan ada dulu memadahkan bujur. Munnya ragu-ragu langsung murtad. Jadi ijma ulama kada boleh diragu-ragukan. Sebagaimana Isra Mi'raj dan mukjizat seluruh nabi, kan itu ijma ulama mengatakan Isra Mi'raj itu bujur. Dan pulang nabi-nabi punya mukjizat, itu putusan ulama. Nang katiga, karamatil aulia. Seluruh wali-wali punya karamat. Itu ijma ulama. Jadi lamun urang kada percaya lawan karamat, ada kalau di TV-TV teraja. Itu karamat, saya tidak percaya. Itu syirik. Di TV-TV kan ada, baik artinya di sinetron, baik di macam-macam, itu ada. Di antara tamu-tamu abah nang datang dari artis itu, waktu kita bicara masalah azimat, ujarnya, "Saya takut syirik." Nah, jadi rupa-rupanya ada di artis ini kiai nang malajari jangan pakai azimat, sebab itu syirik. Nah, kita udah tahu dengan adanya tamu-tamu daripada itu tadi artis datang kemari itu nang bakas gurunya nang kada percaya lawan apa, berkah-berkah. Pabila kada percaya lawan berkah, iya mudah kada percaya lawan karamat-karamat itu. Jadi kita handak membujur-bujurakan nang kada bujur ini, baik dari golongan artis maupun daripada yang lain. Adapun gawiannya soal banyanyi, soal itu macam-macam tu urusan inya lawan Tuhan, masalah dosa dan sebagainya. Nang kita handak bujurakan ini masalah itikadnya dan lain-lain. Seperti ada di antaranya nang datang kemari artis itu, ujar abah, nah, masalah pintu rezeki itu bukan hanya satu. Pintu rezeki itu banyak sekali. Itu aja kata-kata abah lawan anak angkat abah nang jadi artis itu. Pintu rezeki bukan satu, banyak, itu aja. Itu diplomat ngarannya. Pahamnya bukan pintu rezeki itu hanya nang halal aja. Banyak pintu rezeki nang haram. Itu kan pahamannya. Nah, inya kan merasa aja, aku ini mencari duit dengan jalan nang kaini, apa halal apa haram. Kan inya tahu tuh. Diplomat. Oleh sebab itu anak-anak abah daripada artis tuh kada mau sarik lawan abah. Karena jadinya abah menganggap inya dewasa. Kita kada mau langsung. Bepander kada mau langsung. Urang sudah tuha barataan, sudah babulu katiak barataan. Pintu rezeki jar abah luas, kada sabuting aja. Nang penting dulu inya maambil ijazah tarekat Sammaniyah itu sudah ada bisi gerbang gasan masuk surga itu sudah, itu nang penting dulu. Urusan nang lain inya bisa baubah kena, gawian nang kaitu bisa baubah. Nah, bisa baubah kena. Biar aja urang macam-macam lawan abah ini. Kenapa pulang jadi manggaduhi nang bubuhan nang kaitu, biar aja. Biar aja. Urang kada tahu. Jadi karamat wali-wali kita kada boleh ragu-ragu. Lamun ragu-ragu dengan adanya karamat wali, murtad. Bahari ada urang mangaku Islam, kaumnya itu kaum nang hanyar, bukan kaum nang bubuhan urang tuha, lain. Kada percaya lawan karamat wali, bahkan kada percaya lawan wali. Nah, apabila inya manyumbalih kambing, kambingnya itu kada nang manukarinya bahari. Karena sumbalihannya kada sah, urang itu hukumnya murtad. Sumbalihannya kada sah. Tapi karena zaman berubah, maka perkawinan terjadilah antara urang nang Islam dengan nang sudah diputus murtad tadi bakakawinan, anak lawan anak. Wallahu alam apa hukumnya. Pokoknya kita menyampaikan kalau kada percaya lawan karamat wali, murtad. Itu. Lamunnya murtad bakarubut lawan bini, lawan laki, bisi anak, anaknya napa? Anaknya sorong ambil jadi bini atau jadi minantu, jadi napa? Taturunan urang murtad diambil minantu. Itu pang bahayanya zaman akhir ni ada. Nang alimnya matian sudah. Ada jua nang mambuka majelis, nang masalah ini kada tabaca. Masalah ini kada tabaca, kada tahu. Kita alhamdulillah masalah Islam sudah, masalah iman sudah. Nang mahancur Islam iman pulang dibicarakan. Jadi karamat wali-wali kada boleh kada percaya. Datu Kalampayan wali, karamatnya ada, matinya kan dikubahi. Ya kalau ziarah ka sana maambil berkat karamat sidin. Urang nang kada percaya lawan karamat, kada percaya lawan wali, kada percaya lawan berkat. Malahan dipadahakannya nang percaya itu dipadahakannya musyrik, dipadahakannya kafir, bid'ah dan sebagainya. Padahal inya nang sudah keluar dari Islam. Jadi carilah urang nang bujur-bujur muslim dan muslimah. Jadi musuh aja abah dah lawan bubuhan nang kaitu dimusuhinya. Memang hidup abah nih samunyaannya menambah musuh aja. Tambah umur tambah musuh, jelas. Atawa maitikadkan di hati Tuhan kada bisi sifat sebuting seperti wujud dan lainnya. Seperti ilmu, Tuhan bersifat ilmu, ya kah? Lalu inya tu memadahkan Tuhan kada bersifat ilmu. Buktinya jar unda kasusahan, sidin kada menyugihakan. Malahan Tuhan tu kada mendangar jar. Buktinya unda, ya Allah ya Tuhanku, ulun susah nah minta duit. Tuhan kada mendangari jar, berarti Tuhan tuli. Ragu-ragu dengan sifat Allah. Itu. Memadahakan Tuhan kada bisi sifat. Nang tadi ragu-ragu dengan sifat Allah, nang ini mahilangakan sabuting dari sifat Allah nang wajib. Bah, kananakan munnya kada balajar sifat ini kah, kada paham arti ini wajib, arti wajib tu kada bisa hilang. Mun kananakan nang mulai nang umur 7 tahun tu kada dididik ini, kasihan sampai tuhanya kena timbul keragu-raguan. Apalagi sekarang dunia maju banar. Mulai kananak halus sudah dunia nang masuk ke hatinya. Bujur kada? Pamenan-pamenan mulai kananak kaluar di parut. Bah kaluar di parut ada sudah pamenan di atas guringannya. Di atas paguringannya ada kalo macam-macam model kaya napa? Tong edan. Hanyar mata balum malihat lagi, hanyar kaluar di parut sudah kerencengan, kerencengan, kerencengan. Itu jar, itu nah. Han umanya jar, beberkat hidup kita jar. Han. Nih, kolehan sudah kita jar baujung sudah. Bisi anak nih baujung, jar umanya baujung napa? Aku nang rabit, tahu kah ikam? Ada kalo kisah. Nang kisah bidan sorongan ja. Jar bidan, aku menunjul nah. Ikam abahnya ai di hadapan, tu kapalanya sudah mulai kaluar. Jadi aku nunjul, ayu ai jar nang laki di hadapan situ. Sakalinya inya bakadap bahari lah, lampu dikasiniakan. Lalu njapai ai tu nah. Oh iya, artinya sudah ni rambutnya, rambut kananak nah. Lalu dihanggus ai rambut kananak. Sakali tahanggus, tahanggus bulu nang ada. Jadi jar nang bini, ndih aku, dah sakit-sakit ditambahi pulang, dibarubut. Ah, tahulah. Janggut ta kanapa jadi disuruh napa? Dilarap, karena pabila dicabut sakit. Tu jawabannya. Ini gitu urang dibarubut, sangkannya rambut kananak. Batambah dua kali sakit. Banyak kaluar anak nah tadi, tukarakan ai pamainanan situ, kerenceng-kerenceng. Banu mancium ka anak, nya kanak tu harum kalo lah. Lagi nang kaluar di parut tu harum, kanak tu muntungnya harum, hidungnya harum, ya kalo anak tu. Samaran umanya jua tuh. Nang rahatan nang malam nang tiga malam tu nah harum. Mamalam kaampat lain sudah. Nah. Malam nang pertama, kedua, ketiga tu ada minyak harum lagi berut. Nah, nang malam nang kaampat tu habis minyak harumnya. Napa ada banyana aja. Jar nang laki. Satu, dua, tiga. Simpang tiga, asam-asam. Lagi malam pertama, hiih haja. Urang nang didandani banar oleh tukang dandan. Ya kalo, mana tukang pakaian ini tu, makaiani banar inya. 3 hari 3 malam nitu jadi raja tu pang. Ada nang laki-lakinya kada tahu kisah, tungkat haja nang dipalihara. Nang wahini kada takisah lagi nang dudukan ini ya kalo, udah barataan lihai. Nah, barataan tu nah. Ada nang bapandapat sasat. Sacara jumlah Tuhan jar mangatahui makhluk nah. Tapi kalu satu per satu, Tuhan ada jua nang kada tahu. Ini pandapat ahli filsafat. Nah, jadi kita jangan umpat pandapat ahli filsafat. Jaka baras talah salitar, tahu. Barapa bigiannya, Tuhan kada tahu jadinya. Itu ahli filsafat. Kalau kita ahli sunnah jamaah, bigiannya Tuhan tahu, sakian salitarnya, sakian sakarungnya. Nang kaitu Tuhan, samunyaan Tuhan tahu. Baik secara juzu maupun secara global. Artinya napa? Baik secara napa? Artinya mendetail atau secara global, ya bahasa urang wahini. Artinya baik secara bajumlah, baborong atawa sabigi-sabigi tahu Tuhan. Model ujan tah, sehari semalaman berapa titiknya, Tuhan tahu jua. Mun kita lah, mun kita lain kah? Ujan sehari semalaman berapa titiknya ya? Tiga. Hurufnya itu kan alunnya, titiknya kan tiga. Ya lah. Kada tahu menghitung titik ujan tu kada kawa kita, Tuhan tahu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habbatin fi dhulumatil barri wal bahr. Nah, itu. Itu semunyaan tahu Allah Ta'ala. Nyaman pang tah mun bisi Tuhan tah alim ganal. Jangan bisi Tuhan alim ganal, bisi laki aja tah paalimnya. Di Martapura misalnya nang paalimnya si Anang Tupai misalnya kan. Ada Anang Tupai ngaran tapi alim ganal di Martapura, inya nang paalimnya. Kita ampun laki nang kaya mapa yo? Ya nang sanyum terus tuh. Jadi ujar kakawanan, kenapa ikam pina senyum terus? Anu, siapa garang lakiku dulu? Artinya inya nang paharatnya bisi laki nitu. Ham, hanyar bisi laki ja nang alim. Apalagi bisi Allah nang alimnya kadada babatas. Nang kaya mapa aturannya kita tu imung, imung. Ini kada, bisi Tuhan nang paling alim kada tapi imung. Babisi laki nang bisa guring jua kanapa jadi imung? Itu ngarannya mencintai Tuhan kurang daripada mencintai laki. Aturannya cinta lawan Tuhan lebih daripada cinta lawan laki. Ilmu nang kaya laki ni ulahan. Ilmu nang kaya Tuhan itu kodim, jauh beda. Nang dari laki ini dilajari Tuhan, nang itu kada balalajaran Allah Ta'ala. Matinya mencintai Tuhan itu wajib mutlak, mencintai laki itu sakadar. Sakadar. Ini kada, ikam ini abahnya ai. Apa? Sagala-galanya. Ubah. Ujar nang laki sagala-galanya napa? Sagala-galanya napa? Manya seminggu ikam tukupi jua. Ujar nang bini nang tas saminggu nitu tahu kah mun dibukakan baah. Ujar nang laki aku tahan aja balamas. Ubaahnya kan inya baah banyu pang, darah tahu kah, uperang kah, ujar. Nah, bisi Tuhan nang alim ya kalo. Ha? Katahuan sidin terus tunggal bigian kah kada kah. Jangan Allah Ta'ala wali aja tah dibari Tuhan tahu. Matinya urang wali tu kasyaf. Misalnya kita handak balayar, ulun handak balayar, tujuan kita kada bapadah-padah, jar sidin paling-paling handak mahadiri urang nang ulang tahun. Iya, iya. Nah. Tah. Pejabat pemerintah nang tinggi tah, manya datang masuk dalam kamar tuan wali. Napa nang di utaknya pejabat nitu disambat sidin badahulu, anu, Pak, anu, anu, anu. Iya, iya, terima kasih. Jadi kada bapander lagi. Kada perlu pander lagi, diam aja dalam kamar. Apa nang direncanakan tu sebenarnya ada jawabannya. Itu ngarannya kasyaf. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah, ujar Nabi. Waspada kalu badapat urang baiman nang sempurna, artinya wali. Karena inya itu matanya dengan Allah melihat, tambus. Tambus, tahu kalu tambus? Kam bisa kalu merasa kalu nang tambus lah. Ha, artinya kadada nang mahalangi lagi. Lagi nang pertama kan tahalang ya kalo. Ha? Aduh, jar itu kalo. Mbah sudah nang kedua tambus tadi pang. Kadada nang tahalang lagi ya kalo, asalnya tahalang kalo. Nang kaya ini nah. Nah, tahalang-halang dulu, mbahnya tas tambus. Napa ada lagi? Bor ya lagi. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Waspada terhadap urang baiman nang sampurna karena inya malihat nang tadinding. Ada nang umur 7 tahun sudah dibukakan dinding, melihat nang gaib, terbuka hijab. Nang kaya ini nah, lamun aku misalnya dibukakan Tuhan dinding lah, kasyaf melihat aja nang git ikam nitu nah. Biar ikam tukupi lawan nang kaya apa, aku melihat aja. Nah. Mun nang parak nang batiga ni tuhuk banar, tuhuk banar sudah. Lawan mata melihatnya, kada lawan hati lagi. Nang batapal kadang kada, kada kawa disambunyiakan. Biar ikam batukup lawan nang apa. Kalau di Qur'annya, "Inna fi dzalika la ayatin lil apa? Mutafal, apa? Inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin." Quran ta, "Inna fi dzalika laayatin lil mutawassimin." Samunyaan alam ini jelas bagi urang mutawassimin. Tafsir mutawassimin, mutafarrisin, artinya urang nang ahli firasat. Nah, itu. Ya, urang nang urang kasyaf-kasyaf nitu, alam semesta ini kada tadinding, kalihatannya haja. Ujarnya, 21 hari kena Irak pindah ka tangan urang lain. Pas. Pas. Jadi doktor nang pernah bahadapan lawan wali duduk, bujur ujar abah jarnya, 21 pindah. Sebab itu samunyaan lawan sidin tadi nang kaya TV, nang kaya TV samunyaan ada tulisan, ada warna, ada bacaan, ada suara, ada macam-macam itu. Lawan urang aulia-aulia itu kedengaran dan kelihatan dan dibacanya. Atawa menisbahkan kepada Allah sifat nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Inya memadahkan Tuhan bersifat itu seperti Tuhan bajasad. Nah, ini almarhum Abuya Ali, kuitan Guru Usin. Kan Guru Usin itu kan anak Ali, ujar urang Guru Ali Makkah. Nah, Ali anak oleh Abdullah, Abdullah anak Amin. Nah, Amin anak Mahmud, Mahmud anak Asiah, Asiah bini-bini anak Muhammad Arsyad Kalampayan. Nah, jadi Abuya Ali ini sidin tinggal di Makkah. Kamudian tulak ka Masjidil Haram, sidin sumbahyang, kada maikut lawan imam nang di situ. Imam nang di masjid nih. Tapi sidin turun ke masjid, sumbahyang jua, tapi kada maikut lawan imam nih. Nah, di balakang Abuya ini ada urang nang manggiring, umpat sumbahyang lawan sidin menjadi makmum. Lalu dilaporakan oleh si intelijen bahwa Abuya sumbahyang kada maikut imam nang di sana, bahkan jadi imam di sini, serongonan sidin jadi imam. Artinya menantang lawan imam nang dibikin kerajaan, kan mintu dah. Daripada si intel ini melaporakan lawan kerajaan. Padahal sidin sumbahyang serongonan aja. Cuma nang di balakang nih umpat maikut ham gara-gara murid. Biasanya guru itu dapat fitnah karena muridnya, kaya abah nih. Gara-gara murid abah nang jadi calo. Habis abah dipadahkan urang macam-macam ini masalah ijazah ini kan. Murid abah jua nang jadi calon ini. Karena murid jua lagi. Kemudian dipanggil Abuya oleh kerajaan. Ujar Abuya, "Bujur, aku kada maikut imam nitu." "Kenapa?" "Panggil imamnya." Datang imam. Lalu ditakuni sidin, "Macam apa itikad ikam masalah Allah Ta'ala?" Ujar si imam nitu, "Allah Ta'ala batangan dan babatis." Nah, ujar Abuya, karena inya mujassimah, meyakinkan Tuhan itu bajisim, inilah jadi lawan aku kada cocok, jadi aku kada sah maikut inya. Mun dilihat pakaiannya, talah dilihat kedudukannya jadi imam di Masjidil Haram, tapi nang bahari, wallahu alam nang wahini aku kada tahu. Ini nang bahari, nang zaman Abuya nitu. Mujassimah, itikadnya kada tahu, nang wayah ini aku kada tahu. Tapi mun babinian ku nih umpat maikut nang di Arab sini waktu nang haji tadi, wen, waktu haji handak turun ja ka masjid, ai ja jako baimam Arab. Sudah nyamannya baimam laki. Laki ni suara lagunya kada kalah lawan Arab, cuma tungkatnya ma-Arab. Bisa semalam tu waktu tulak haji lawan uma nih, handak ka masjid ja urang baimam Arab. Purunnya dah mati laki ditinggalakan. Kada tahu, aku kada tahu lagi. Napa kan nang wahini itikadnya. Hati-hati kita, Syiah haja tah. Amun jadi imam jangan diikut jua kita. Sebab syahadatnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Aliyan Rasulullah. Kada wa asyhadu anna Muhammadan, kada. Karena inya turunan Sayyidina Ali, jadi inya tu mautamakan lo Sayyidina Ali. Dipadahkannya Abu Bakar Siddiq tu maambil pangkat Sayyidina Ali. Nang mestinya Sayyidina Ali inya matinya imam, Imam Ali, Imam Hasan, Imam Husin tu ngarannya Syiah Imamiyah. Ngarannya. Habib-habiban nang alim-alim kada katuju lawan nang ini. Nang wahini nang menentang banar lawan Syiah Habib Anis Solo. Tapi nang ngaran sorongonan aja, nang lain banyak kada tahan jua. Hati-hati banar paham Syiah. Lamun Syiah manunggangi Syarifah, Syarifah ni kan diciumi ulah urang-urang awam ni kan mencium tangannya. Mun sudah diciumi urang tangan, sorong sasak, umpat jua urang sasak barataan. Matinya Sayyid lawan Syarifah ini manjadi ikutan bagi urang banyak. Pabila inya salah, barataan umpat salah. Pabila bujur, barataan umpat bujur. Tasarah lawan nang badua ini, golongan nang badua ini. Jadi kita harus jangan salah. Istilahnya kita putih, jangan ada titik nang hirang sadikit pun. Karena sadikit aja ada hirang, urang nang banyak umpat batitik hirang jua. Lamun kita basalawar handap, barataan urang awam basalawar handap. Mun kita rambut handap, barataan urang umpat rambut handap. Lamun kita bapacaran, urang bapacaran jua barataan. Kita aja lagi. Kita aja lagi nang Sayyid wan Syarifahnya mau dikamanaakan umat Rasulullah ini. Nang ngaran jadi ikutan urang sudah. Kamanaakan urang banyak ini. Itu memang sudah nang kaya itu. Ya nisa'an nabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah yudha'af lahal adzabu dhi'fain. Hai istri Nabi, maksudnya ahlul bait tu. Apabila mengerja kejahatan daripada kamu satu, maka dosanya beberapa ganda. Karena jadi ikutan. Ini nasihat bagi anak cucu Rasulullah. Jadi misalnya pecah belah, jangan sampai kita nang penyebab pecah belah itu. Habis ai umat bapecah belah lalu karena kita dari sayyid-sayyidan, dari ipah-ipahan bapecah-pecahan. Mun kita kada basatu, urang nang barataan kada basatu jua. Kalau kita basatu, urang umpat basatu jua. Jadi masing-masing kita periksa akan ujung tapih kita. Nah, kalau kita barambut handap, basalawar handap, urang umpat jua barataan. Lamun jadi angui pang, bahanu bagus pakaian, bahanu pina angui tadi. Bisa baobah-obah angui. Bahanu babuka misalnya, bahanu batutup, itu tadi angui. Dosanya ganal banar urang umpat kena. Kada kawa sama sekali diuluakan. Biar kita kada baniat nak mambawai urang, urang balihat umpat. Maka nang sikap banar, gawian nang kada baik nitu sikap banar urang maumpati. Harayan gawian nang baik, jarang urang maumpati. Contoh, kita kada tapi kaluar rumah, jarang urang maumpati. Sidin ja kada kaluar rumah, kita di rumah haja jua, jarang kita. Pabila nang panjalan sikap banar nang lain umpatan. Nang dalam kamar aja ya taumpat kaluar jua. Manggiringi nang panjalan. Han. Ni contoh talah mamadahakan bahwa nang kada baik cepat banar urang maikut daripada maikut nang baik. Tinggal lagi kita ini tugas tadi pang, handak dibawa ke mana urang banyak ini. Tapi lamun kada bisi guru berat jua itu. Berat. Kada ada nang maatur, istilah motor jalan selongonan kada ada nang manyupirnya. Berat. Atawa menghalalkan nang diharamkan ijma ulama dalilnya. Kalau sudah ulama mengatakan haram, kada boleh lagi kita menghalalkannya. Itu. Murtad langsung. Ini di hati, ujar hati boleh haja. Padahal putusan ulama kada boleh. Hati kita memadahkan boleh. Ini hati, hati. Ini masih hati lagi, balum lagi muntung, balum pekerjaan awak. Jadi pabila ada putusan haram, jangan ada di hati kita, boleh haja, jangan. Itu menentang lawan putusan ulama. Apalagi seorang ulama dimusuhi. Kadang-kadang nang memusuhi ini bininya jua. Kadang-kadang nang memusuhi ini kulawarganya jua. Kadang-kadang nang memusuhi ipar dan mintuha jua. Sedangkan pender sidin aja kita kada maasi, sudah kaya ini jadinya. Apalagi sidinnya nang disakiti. Bahayanya ganal banar. Jadi aku sebagai penutup pembacaan dulu, pukul 10 liwat jua sudah. Ingatakan, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Ujar Tuhan nang maulah alam, nang paling banyak manusia ini adalah kafir. Nah, Islam sedikit aja. Walaupun pinanya banyak, tapi nang keluar dari Islam, nah, itu supaya kita bahati-hati lah, ya kan? Itu. Jangankan artinya napa, ulamanya, pituanya aja, pandernya aja, kada boleh kita itu mamadahakan, menyalahi, menyalahi pender sidin kada boleh, apalagi sidinnya diganggu-ganggu. Ya, mudah-mudahan kita samunyaan dipalihara Allah daripada segala sesuatu nang membinasakan Islam dan iman kita. Amin, Allahumma amin. Dan aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal sarumahan segala dosa dan kesalahan aku lawan ikam, dan minta doakan mudah-mudahan aku panjang umur dan sehat badan. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma hdina min indik wa afidh alaina min fadlik wa anzil alaina min barakatik wa albisna libasa afwik wa afiyatik fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ihfaz imanana, Allahumma ihfaz islamana, Allahumma ihfaz i'tiqadatina ya rabbal alamin. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ahsyurna fi zumrati ahlil iman. Bi rahmatika ya rahim ya rahman. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.